Why am I poor? Why umntana wam can't go to university? Why is the president's son in America studying in nonsense business? No mali could have sent 10 children baseMzantsi Africa at university. Azange ndamva mna umntaka president ethetha ebuwa okanye bulabula nto nje ayazi ukuthi yes man, cool, you know what I'm saying, and he's your future leader. Do you know that? Kuthiwa a free and equal democratic nation. Okay P, funda nje isiNgesi wena uzobona umhlola. Loo nto ndithi into yokubana akekho umntwana ozovinjwa imfundo kuba engakwazi ukukhuluma isiNgisi. Igama lam ndinguphumelele Magwaza, formerly known as Prosper. Votela i-Black Council. Blacker than gold! Blacker than gold!